Nos llega una Dominar 250 que hacía un ruido al acelerar. Presten atención hacia el final del video cómo se escucha. Apuntamos directamente al tensor de la cadena de distribución, ya que la parte superior del motor había sido controlada hace poco. Y como pueden observar, al retirarlo, le ejercemos presión y el mismo posee un juego significativo. Se reemplaza por uno nuevo y como pueden escuchar, el motor suena completamente diferente. Es una falla común en distintos tipos de moto, y en todas las gamas y en todas las marcas. Y al no mantener tensa la cadena, genera ese ruido. Si querés ver todo tipo de casos y su explicación a fondo, además de tener un soporte constante, unite al grupo de WhatsApp exclusivo.